Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, laitaka dauman qarib. Dan insya Allah akan disampaikan oleh Abina, Abina Al Ustaz Kamalul Anwar, IH, SAG, MPDI. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Qala Allah Ta'ala aidan, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin, alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra wal kaziminal ghaiza wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Sadaqallahul azim. Al-mukarramun wal muhtaramun, para penglingsir, para asatiz, Bapak Kepala Desa Dasan Baru, Bapak Kepala Wilayah Dusun Lebong Tunu, para pengurus masjid, panitia pembangunan Masjid Nurul Iman Bakong, para penghulu, kiai, anak-anakku remaja dan panitia pengajian Nuzulul Quran, Bapak Ibu jamaah kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji beserta syukur silaq mengucap puji syukur niki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, tiang pelungguh sami boleh hadir di malam niki guna kita sama-sama merayakan, mewujudkan rasa syukur tiang pelungguh sami atas segala nikmat Allah, terutama nikmat umur bilnu sehat walafiat hingga mauq bedait malik ke bulan suci Ramadan dan dapat memperingati Nuzulul Quran, malam turunnya Al-Quran. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami dari malam niki dan seterusnya tercatat sebagai hamba-hamba Allah yang tekun istiqomah dalam kebagusan, tekun istiqomah menjalankan semua perintah Allah, menjauhi larangan-larangannya dengan penuh kesabaran. Jadi mudah-mudahan tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, adeq mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah-curah ke junjungan alam Nabi dan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena buat duit dan berselawat, adeq mauq baik eraq di jelo kiamat, syafaat beliau, syafaatul kubra, masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mohon maaf Bapak Ibu, tiang akan nyampaikan mungkin tidak terlalu lama, tenang Ibu. Mun tiang nyampaikan, biasa jamaah lehan bedangdut. Pendaq, karena tiang ndeq tan tao nyampaikan, ini kelik jamaah. Ndeq tan tao tiang memberikan pengajian sambil berhenti, ampun, ini kelik jamaah. Yang ampun tiang sering sampaikan, Mun bau dalem araq perayaan-perayaan model niki jaq, tiang datang ndeq nyampeang, cukup mungkin sekedar membaca Fatihah doang. Karena biasa mun nyampeang dengan lebih pendaq. Laguq-laguq te secara protokolan jaq, insyaallah. Mungkin pengajian bulanan, pengajian napi aran silaq sambil kita bermuzakarah. Alhamdulillah wa syukurillah. Tiang ucapkan banyak terima kasih. Sesuai dengan napi yang disampaikan oleh Bapak Kepala Desa Dasan Baru sebaru niki, kaitan tentang pelaksanaan sebelum acara puncak. Alhamdulillah, dari anak-anak kami para remaja masjid sudah tampil mewujudkan rasa syukurnya dengan melaksanakan berbagai macam kegiatan. Mudah-mudahan anakku para remaja, syubbanul yaum rijalul ghadin. Pepatah Arab mengatakan, pemuda hari ini insya Allah calon pemimpin masa depan. Itulah yang kita harapkan. Lamun wah remaja masjid bergerak, insya Allah ndeq naraq cerita masjid keni kancen sholat jamaah. Ndeq naraq cerita masjid ndeq naraq dengan mele taek berjamaah. Kalau sudah tampil remaja yang terus bergerak mentakmirkan masjid, memakmurkan masjid, insya Allah. Anak-anakku, sekarang kalian sudah berani tampil untuk menjadi calon-calon pemimpin masa depan. Dan insya Allah untuk ke depan lanjutkan. Kami dari orang tua akan mendukung, namun tentu setiap gerak langkah para remaja hendaknya minta nasihat kepada orang tua. Kalau mau sukses, ndaq temuri dengan toaq. Karena ia lebih duit nyembih sia ketimbang anakku. Senang tidak senang, setuju tidak setuju, tetap kita butuhan secara dengan toaq. Lain doang pemikiran dengan toaq. Untuk kita anakku, kalau mau sukses, hendaknya seiring sejalan dengan para orang tua kita. Insya Allah, apa yang anak-anakku cita-citakan akan berhasil. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana kita ketahui bahwa bulan Ramadan niki araq dua peristiwa yang luar biasa penting bagi perjalanan hidup tiang pelungguh sami selaku dengan Islam. Leq samping keistimewaan bulan Ramadan niki, Bapak Ibu jamaah sekalian, bulan Ramadan niki keistimewaan ia tekewajiban gawe puasa sesuai dengan apa yang sudah diwajibkan kepada umat-umat sebelum kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman tiang pelungguh sami wajib bersyukur karena kita selaku umat Nabi Muhammad tepiteang, tepiliang to bulan yang paling mulia, yakni bulan Ramadan, ya to kewajiban sareng kewajiban puasa. Alhamdulillah. Lamun nabi-nabi yang dahulu kewajiban puasa niki dengan berbagai macam cara. Lamun Nabi Daud diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjalankan puasa, jemaah sekalian, larang sejelo sepanjang tahun. Senin puasa, Selasa berbuka, Rabu puasa, Kamis berbuka, Jumat puasa, Sabtu berbuka, terus sepanjang tahun. Lamun syariat Nabi Daud alaihissalam. Alhamdulillah, syariat Nabi Daud bisa kita laksanakan dengan puasa sunnah lamun larang sejelo. Dan niki sebagus-bagus puasa sunnah yang dia apabila kita mampu menjalankan puasanya Nabi Daud. Lamun Nabi Musa alaihissalam, jamaah sekalian, kewajiban puasa niki 40 sejelo. 40 sejelo. Itu kewajiban. Dan alhamdulillah, tiang pelungguh sami kewajiban puasa hanya 1 bulan. Leq 1 bulan ini 30 sejelo, ini 29 jelo. Dan ini yang perlu kita syukuri. Alhamdulillah. Sehadir mangkin niki, waktu pulang pelunasan, Bapak Ibu. Pira oleh berdua tetap yang waktu, oleh piran diminta bulan Rajab. Nabi itu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna ila Ramadan. Ya doang, kan begitu betul. Alhamdulillah, mangkin pelungguh sami tekabulang Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, kaji tunas. Diberkahi bae kaji bulan Rajab seni ini tepira. Dari bulan Syaban. Dari sampean bae, umur kaji bae, kaji bulan suci Ramadan. Dari Nabi sebab ampun jaka maraq nike dua, jemaah sekalian. tentu karena itu perangan kelebihan kemuliaan daripada bulan suci Ramadan. Silaq baik, ia terkumpul segala macam kebagusan dalam bulan Ramadan ini. Ia tersuruh kuat istighfar, tunas ampun, insya Allah Allah akan mengampuni. Napi ruan penunasan di dalam sekalian, insya Allah Allah akan kabulkan. Dan kita janjikan yang di surga. Nah, ini lagu yang kedua mangkin jamaah sekalian. Uiq leq malem nisfu Syaban napi endah? Uiq bedoe ibu-ibu. Wah nisfu Syaban. Wah. Wah bedoe malem nisfu Syaban. Alhamdulillah, niki wah bukti. Cuman, aku udah tersinggung sedikit berkaitan dengan nisfu Syaban. Ada yang santai ngaraq, wah, dia aja bikin demen, wah menu, wah meni. Nah, mangkin tiang jelasan. Ada yang bingung. Tetep tegawe sara nisfu Syaban niki. Napi tegawe leq malem nisfu Syaban jamaah? Sembahyang, berdoa, baca istighfar, baca surat Yasin, niki anjuran. Apakah araq sembahyang nisfu Syaban? Ndeq araq. Apakah araq dengan araq sembahyang leq malem nisfu Syaban? Araq. Beda dah. Lamun dengan sembahyang leq malem nisfu Syaban, sembahyang apapun silaq. Sembahyang sunat tobat, sembahyang hajat, sembahyang tasbih. Tapi ada sembahyang hajat, silaq. Niki dianjurkan pada malam nisfu Syaban. Laguq lamun khusus sakena usalli sunnatan nisfi min Sya'bana lillahi ta'ala, lamun dengan kuat lain jadi yang ditanya. Apakah salah sekalian sami? Ndeq salah, jamaah. Cuma lebih banyak para ulama menjelaskan ndeq araq saq khusus kena sembahyang sunat nisfu Syaban. Kalaupun ada pendapat para ike, ya lemah, jamaah, lemah. Lebih banyak para ulama menjelaskan di berbagai macam kitab niki, saq kesunahan leq malem nisfu Syaban niki, demen dua selesai sholat maghrib berjamaah, zikir wirid, terus sholat sunat ba'diyah atau sholat sunat hajat dua rakaat ataupun sholat sunat tobat, langsung tesuruh tebaca, tapi baca surat Yasin telu kali tutu. Ya, ini berbagai macam kitab-kitab niki menjelaskan. Dengan niat tiap-tiap selesai baca surat Yasin, pertama, kita berniat dengan surat Yasin saq pertama niki ada kuat iman Islam. Kedua, ada murah rezeki yang jadi sanggup ibadah. Ketelu, ada panjang umur belo bi taatillah. Yang ini maksud tujuan aku disuruh membaca surat Yasin telu kali tutu. Wah seno, ya aku terserah Bapak Ibu. Napsi-napsi. Jadi pas selesai sholat Isya, selesai sholat ba'diyah, lanjutan si sholat tasbih, silakan. Sholat taubat, silakan. Sholat hajat, silakan sepanjang malam. Leq malem nisfu Syaban niki ya tetanjuran. Karena kembe jamaah, leq malem nisfu Syaban niki, iya sawi dia, iya tao tangkat segala amal perbuatan setahun saq wah liwat. Leq malem seno. Dait iya teturunan segala pertingkah perjalanan hidup 1 tahun yang akan datang leq malem nisfu Syaban. Jadi, ya perlu sekali buat baca istighfar, buat tetap berdoa. Ada amal ibadah saq bagus-bagus dalam laporan jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Leq malem seno bisa mudah disice muni leq kadar-kadar Allah. Leq malem nisfu Syaban no, lemaq eaan sakit. Yang terlapar si seno mendok misal. Tiba-tiba angkat iman leq malem nisfu Syaban, ya Allah, gaji lunas, ya Allah. Adik gaji tetap sehat walafiat, murah rezeki. Sendeqman mulai teturunan, leq malem seno bau tegelisah. Ya benar, araq kadar mu'allaq, araq kadar mubram. Araq nasib atau ketentuan Allah Subhanahu wa Taala saq bau terubah, araq ketentuan Allah Subhanahu wa Taala saq bau terubah. Ya, aku gara-gara bersedekah malem nisfu Syaban, burung terlapar. Mula di tahun seni, nyembis dia sejuta misal. Laguq gara-gara malem nisfu Syaban kuat terbentuk tunas rezeki due-due jadi satu ibadah, Allah tambahkan menjadi 2 ton lebih misal. Nah, ini. Nah, ya ampun, jamaah sekalian, tiap nisfu Syaban ini jangan memang luar menjaga karena itu ketentuan pada kadar Allah Subhanahu wa Taala. turun 1 tahun yang akan datang. Nah, saq mau hadir bisa. Wi bulan puasa sami bareng terawih. Bulan puasa sami bareng tebuka nyaur, makin wah ndeq naraq. Berarti ie wah memang ketentuan leq bulan Saban saq pirang. Nah, memang ie wah kehajar. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq kedue, kelebihan keistimewaan bulan Ramadan, jamaah, ie tao turun Lailatul Qadar. Nah, niki Lailatul Qadar niki lamun beribadah semalam doang, khairum min alfi syahrin, lebih bagus daripada 1000 bulan. Berarti lamun 1000 bulan niki pire taun, Pak Kades? 1000 bulan. Ie lamun beribadah ye malem Lailatul Qadar atau Lailatul Qadar, insyaallah. Menurut pendapat Imam Ghazali, lamun temulai puase leq jelo ape? Jelo Sabtu, kan wi, mulai puase leq jelo napi, jamaah? Jelo Sabtu, insyaallah Lailatul Qadar yaq turun leq malem tanggal 23. Menurut pengalaman Imam Ghazali. Lamun temulai puase leq jelo Sabtu, menurut pengalaman beliau, biase Lailatul Qadar entun leq malem 23. Jangan, jamaah. Laguq ndaq terawih malem 23 doang. Harus besen Pak Guru jaq, lemaq leq tanggal 23 leq suruh terawih. Ndaq, ndeq mauq, lamun mauq niat. Lamun tebile bedait, mulai leq awal sampai akhir. Ie terakhir tekun. Kembe aku jari terasiang serang malem Lailatul Qadar niki? Adeq sesami kiat, kiat terus beribadah. Andin te tebaraq secara pasti. Lamun niki kan perkiraan para imam-imam sesuai dengan pengalaman beliau. Andin te persiang Lailatul Qadar, entun leq tanggal 21, insyaallah yakin jadi araq dengan terawih leq malem pertame. Mesti leq malem 21 doang, pitiang leq Lailatul Qadar. Ini yang rahasia, jamaah sekalian. Dan niki pun kelebihan keistimewaan. Napi maksud tujuan? Sesuai dengan tujuan daripada perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalankan puasa niki, la'allakum tattaqun. Adeq tejari dengan bertakwa. Apakah cukup dengan kita berpuasa dikatakan mendapat predikat orang yang bertakwa, jamaah? Ndeqman. Masih araq syarat. Lueq syarat. Di dalam surat Ali Imran ayat 133 sampai 134. Ciri dengan bertakwa niki, jamaah sekalian, di samping saq baruq nike, puasa. Yakni, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin." Cirin dengan mauq predikat takwa apabila aru-aru nyeraq-nyeraq tunas ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beristighfar. Sai-sai nyeraq-nyeraq tunas ampun tiap waktu, tiap saat, yaq kesadangan, yaq mauq, napi yaq mauq? Surga. Surga nu kegaluh, maraq kegaluh, maraq kegaluh langit kecepu. Nah, niki perlu Allah yang cukup dengan niki. Bagi ampun mauq predikat takwa, ndeqman. Araq lanjutan malik. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Suahan senu cirin dengan bertakwa, apabila suke seneng, tebeng ngemah dengan lain sebagian harta benda tenu. Baik dalam keadaan nike seneng ataupun dalam keadaan susah. Baik bersedekah niki, nyumbang niki jamaah, kenyika lalo lueq kepeng ataupun kenyika lalo seret di arah rezeki. Nike susah. Laguq mampu tesisihang, mampu tesedekah, mampu tenyumbang leq masjid, madrasah, bersedekah jok anak yatim, bersedekah jok fakir miskin, sarra wa dharra. Dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit, dalam keadaan senang ataupun susah, masih mampu bersedekah. Niki cirin dengan yang mauq predikat takwa. Wan senu apa lanjutan? Apa masih naraq? Masih. Ayat surat Ali Imran niki menjelaskan beda. Wal kaziminal ghaidha. Dengan saq mampu tahan sili, jamaah. Dengan saq mampu tahan hawa marah. Apabila mampu tahan hawa marah, niki salah sopoq ciri dengan bertakwa. Dengan saq tahan sili, tahan gedek niki sulit. Sulit. Sopoq pegawean saq paling sulit dengan saq tahan sili. Silaq baik. Lebih-lebih mangkin desili ketika puase, bareh meli sekediq bije, terus sempat ulang. Sepanan mati, terus selapuq isin kebun, isin kawan, disubuh. Karena udah marah. Laguq apabila mampu jamaah membendung hawa marah niki, salah sopoq ciri dengan bertakwa. Ya ampun, Al-Kazimin niki satu rumpun kata daripada kazimah. Napi dengan kazimah bahasa Arab niki? Termos, kena. Kazimah niki termos. Kan penentuan termos niki napi fungsi? Napi fungsi termos? Tahan air panas. Yang kena kazimin, kazimah untuk menahan kena kazimah niki. Yang pun termos bahasa Arab, kazimah ada. Karena termos niki mampu menahan hawa panas air. Lalu sekehebat termos, berembe pun kepanas air, ndeq teketaon ndeq sampai sukun panas sesuatu kecuali tebukaq dulu. Terus hebat secara kazimah, secara termos niki. Dait termos lamun ndeq tebutuhang air saq beneng, air saq bangkal, ndeq doang yang tebukaq. Silakan. Nah, itulah ibarat kita selaku dengan Islam. Adeq berguru ojok termos. Lamun araq tao tegedek, ndaq girang ngampang gedek tesu. Belajarlah kepada termos. Silaq meh termos jaq leq luah. Ndeq meren no, anu nyet. Mun leq luah anu nyet, laguq leq dalem jaq bangka. Nah, lu ibarat dengan Islam. Ande te sili, tetahan sili. Ande te gedek, tetahan gedek. Tahan. Ya ampun. Kembe ampun ye utang bahas ayat surat Ali Imran, ayat 133, 134 niki aran sopoq peristiwa. Kaitan tentang gedek niki jamaah. Jadi laeq cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aran Ali Zainal Abidin. Lamun bahasa Indonesia jaq Nabi, balon sih. Balon aran Ali Zainal Abidin niki. Leq sopoq jelo ketumpahang aiq siq wudu. Mun care laeq, leq Arab niki ndeq gen kocor, ndeq araq man kocor niki. Napi siq tumpahang aiq, girbah niki teparan. Girbah niki khusus taoq dengan tampung aiq, ie tejait terbuat dari kulit kambing atau kulit onta. Ie girbah. Ie siq ngisi aiq. Mbe-mbe lain lampaq lemu sapir dengan lain ie menjauh. Ie siq wudu, ie siq nginem. Taoq ndeq sopoq jelo, Ali Zainal Abidin, cicitnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, ie wudu. Wah saq ie wudu, surut, surut panjak. Pembantu niki panjak, lain. Budak. Tulengang aiq saq dalem girbah niki siq wudu. Nyigel saq tuleng, berembe ke tadah puteri. Ketipaqlah naen Ali Zainal Abidin. Abis aiq suruq tumpah. Mbe bakat endah Ali Zainal Abidin niki. Laguq sehebat Ali Zainal Abidin niki mulai sili. Laguq sekedar ngileng doang. Nah, ngileng. Sampai tekileng pembantu niki, panjak niki. Musti saking takut panjak niki membaca ayat saq baruq no, majikan. Wal kaziminal ghaiz. Orang-orang yang menahan hawa marah. Urung sini Zainal Abidin. Tebaca ayat Al-Quran. Wal kaziminal ghaiz. Dengan saq tao tahan hawa marah. Burung, engkah ngileng. Wah senu masih takut pembantu niki. Mun lanjutan ayat Al-Quran. Wal afina anin nas. Salah sopoq dengan bertakwa apabila tao maafang dengan lain. Ye baca angin lu, majikan. Aoq aneh ni tejawab siq Ali Zainal Abidin. Wah, tamaafang kesalahan saq baruq. Wah senu malik tebaca ayat Al-Quran saq baruq. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sangat cinta seneng ini dengan berbuat bagus. Oh, aoq aneh menu jauh ni. Kena panjak ni. Mulai jelo seni, mulai detik seni, kamu merdeka. Engkah jadi panjak. Lalu gitu. Nah. Gara-gara kesalahan, sopoq panjak ie saq araq sebab temerdekang isiq Ali Zainal Abidin. Tebaca ayat surat Ali Imran ayat 134 niki. Gara-gara berbuat salah. Salah enten tuleng aiq, tekileng isiq majikan, baca ayat Al-Quran. Dengan saq bertakwa, dengan saq tao tahan marah. Burung sini. Dait saq kedue, wa afina anin nas, dengan saq maafang dengan lain, maafang ke panjak. Wah senu, wallahu yuhibbul muhsinin. Akhir menunjukkan bahwa mengikuti makna daripada ayat tersebut, akhir Ali Zainal Abidin merdeka angin panjak. Gara-gara kesalahan saq baruq. Dan nurut kelebihan dengan tao, napi aran tahan hawa marah. Hawa marah. Wah senu apa yang jamaah sekalian? Apakah cukup dengan itu pelungguh sami akan mendapatkan la'allakum tattaqun? Ndeqman. Ndeq dah. Kesering ampun maaf. Bu, ingat, araq telu doen malaikat Jibril saq ndeq terima ibadah puase, kance ibadah saq lain. Ye unin malaikat Jibril, "Ya Allah, ndeq bae terimaq amal ibadah puase dengan saq, saq pertame ni, dengan saq durhake ojok dengan toaq." Ye unin doang siq malaikat Jibril, "Ya Allah, ndeq bae terimaq amal ibadah puase dengan saq masih durhake ojok inaq amaq." Maka melalui kesempatan niki, melalui Ramadan niki silaq, saq masih dengan toaq, alu-alu daq pede ridho orang tua. Adeq saq kene isiq doan malaikat Jibril. Terus saq kedue napi siq malaikat Jibril, "Ya Allah, ndaq doang terimaq amal ibadah pahala puase dengan nine saq durhake ojok semame." No. Ye saq ndeq terimaq. Silaq. Masih araq dulu saq besapaan kance selakian. Gara-gara anu bapak-bapak endah. Lamun saq sekediq lalo, gara-gara ndeq ye syarat semame ndeq besapaq endah, ndeq besapaq punine. Napi gara-gara? Gara-gara pelecing darah sia-sia. Udah terus. Kan hal sepele niki, laguq jamaah. Apabila ibu-ibu niki mampu pede ridho suami dalem bulan Ramadan, anu beleq alu pahala. Berembe beleq pahala dengan nine saq tetep teridai siq semame, pede ridho semame di bulan Ramadan, tican pahala maraq beleq pahala Siti Maryam kance Siti Asia. Sai Siti Maryam niki? Inaq siq Nabi Isa alaihi salam. Sai Siti Asia niki? Istri daripada Fir'aun. Ye no. Kebeleq bau pahala jamaah bini, akan ndaq gengsi, tunas ampun maaf, demen bekas sembahyang tarawih, kakak, ampun maaf. Mungkin araq salah, oh, oleh sampai baru. Saq ndeq resesian, anu, ye sebab dia oleh ampun maaf kau. Ye unin dengan, ye jalan dengan kita redho. Atau ndeq sempat baru ziarah dulu leq masjid ke tarawih, takut ndeq kesenyum siq lalu bisa. Bareh, waktu saq tinggal, Kak. Mungkin araq kesalahan, siq ampun maaf nggih. Ye sini, mun temele, no. Mun temele amal ibadah puase te seno, teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus saq ketelu, ya Allah, ndaq doang terima amal ibadah puase dengan-dengan saq ndeq besapaan kance semeton jari. Iye, gara-gara terhalang ndeq terima pahala puase niki jamaah, gara-gara ndeq besapaan. Masih araq dengan ndeq besapaan? Insya Allah, silaq. Duluan, baik. Pokok mulai ke soal pengajian kita, langsung kita. Saya bisa kerja, ndeq kira kewah. Daripada mau telah doang puase, mau telah doang nuduk mungkin tarawih, tapi ndeq terima. Gara-gara dengan ndeq besapaan. No. Laguq apabila mampu kawin, sesuai dengan napi yang difirmankan Allah baru, insya Allah. Ya, Allah mau terikat, la'allakum tattaqun. Nah, itu. Saq terakhir, jemaah. Saq terakhir, oke. Jadi, leq puase niki tebagi jadi telu bagian. Malam pertama sampai malam tanggal 10 teparan aran malam-malam rahmat. Ye turunan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekucuran kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq khawatir, jamaah. Kasih sayang Allah entun leq malam pertama bulan Ramadan sampai dengan terakhir. Walaupun ulama, tapi ya, kali malam pertama sampai tanggal 10 niki malam rahmat. Wa awsatuhu maghfirah. Leq malam tanggal 11 sampai tanggal 20, malam-malam ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk malam niki, malam tanggal 15. Berarti wah datang balik pasti saq kedue. Malam-malam yang terima ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus leq malam tanggal 21 sampai dengan malam terakhir, teparan malam itqun minan nar, malam-malam pembebasan dari api neraka. Napi syarat jamaah sekalian, ampun mauq malam ampunan kance malam itqun minan nar, harus leq malam pertame julu. Napi niki? Rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq ndeq karena rahmat, malam-malam rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mauq ampunan Allah. Laguq karena rahmat kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq perlu sami, ye pun mauq ampunan. Wa senu itqun minan nar. Malam-malam pembebasan dari api neraka. Lamun wah bebas, ndeq tetep api neraka, jamaah. Berarti apa mauq? Surga. Karena eraq, jamaah, araq due taoq. Surga, neraka. Lamun wah bebas leq surga, leq neraka. Bebas leq neraka berarti ndeq araq lain yang tertimpa surga. Kaitan tentang kelebihan sareng rahmat Allah, jamaah sekalian, kita bercerita. Araq sopoq kisah di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Araq sopoq dengan ahli ibadah lain. Dijelaskan oleh Abu Lais As-Samarqandi leq kitab Tanbihul Ghafilin, halaman 61 diceritakan, laeq leq sopoq jelo malaikat Jibril turun menghadap Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus bercerita malaikat Jibril, jemaah. Sai mencerita? Rasulullah. Ya Muhammad, demi Allah, demi engkau yang diangkat menjadi Rasul Allah, araq sopoq panjak ahli ibadah. Ya, isi malaikat Jibril. Panjak sopoq ahli ibadah beribadah selama 500 tahun. Mbe taoq? Leq atas gunung. Ya, isi malaikat Jibril. Dengan ahli ibadah beribadah 500 tahun di atas gunung. Setiap bersujud dan berdoa enggaq doang nunas ke Allah Subhanahu wa Taala. Adeq saq cabut umur dalam keadaan sujud, dait ndaq doang isiq awak dan madep ojok dalem kubur. Ya doang berdoa. Doa beribadah 500 tahun beribadah. Munggah doang tunas. Ya Allah, kaji nunas. Adeq kaji mate dalam keadaan sujud. Dait lamun ke mate, adeq awak sengit utuh sampai jelo kiamat. Ya doang munyi berdoa. Akhir tekabulang penunasan ahli ibadah niki. Sampai ibadah 500 tahun. Demen wah ninggal dunia, ya isi malaikat Jibril. Demen wah ninggal dunia, memang ia mauq napi saq ia jari hajat dan ninggal dunia dalam keadaan sujud, dait awak endah utuh. Laguq ia unin tekena. Laguq nane, walaupun esa 500 tahun wah beribadah ojok aku. Ya Allah, eleq panjak saq beribadah 500 tahun niki. Ndeq ke tamaq ojok surga lemaq gara-gara ibadah saq 500 tahun. Laguq karena kasih sayangku, karena rahmat aku yang mauq tame dalem surga. Ndeq karena ibadah 500 tahun. Mulia santri mele lalu. Ndeq mele sombong. Mungkin masih tebeng-tebeng surga. Kasihan can ndeq ku. Ndeq mele. Ya kembe 500 tahun ke ibadah. Mele ketemu surga isiq ibadah saq 500 tahun. Terjawab siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Oh, ndeqman sepadan. Ndeqman bau 500 tahun sehingga tamaq dalem surga. Kembe. Ndeq mele. Bekanya ndeq mele tame surga gara-gara kasihan kasih sayang Allah. Oh, lamun menu jago nira kebakinan yang mereka Allah Subhanahu wa Taala. Lekaq badan sesuai kan. Lekaq badan sesuai. Mutimbang, mbe beratan badan ketimbang ibadah saq 500 tahun. Ketimbang-timbang masih beratan badan. No. Isiq ibadah saq 500 tahun. Kok sombong ya. Pire nikmat baru nikmat badan sesuai doang ndeqman mampu bayah. Mungkin Rasulullah ndeq mele tame surga karena rahmat, ndeqman bau masih nikmat kesu masih berat ketimbang ibadah 500 tahun. Ya, ini terjawab. Lamun menu ngejak neraka lain kamu gitu kan. Mau langsung tobat, masih jauh telepon sudah, kadang ojok neraka kamu lamun model itu. Kasupang amal ibadah. Padahal baru badan sesuai doang neraka. Nikmat kulit kaku ndeqman sebanding. Neraka berarti, Pak? Ya ampun, endeng ampun maaf, tunas maaf, tobat, baru ngakui dan nur dan kembali sadar rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ya ampun, jamaah dendeng kira lalu kasupang amal ibadah belum tentu diterima. Baru dengan 500 tahun beribadah ternyata masih beratan badan sesuai ketimbang ibadah 500 tahun. Untuk itu jamaah sekalian, terus kita berharap adeq tunas rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunas ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai ndeq karena kasih sayang Allah, andai ndeq karena ridho Allah, ndeq berhak masuk surga. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin sekedar niki yang terjadi. Ketunas maaf beli-beli. Ketika dalam penyampaian mulai awal sampai akhir, araq kata-kata tiang, ucapan tiang yang kurang pas. Dari Tuan Gusani, dari keluarga tiang sarade, bako tiang tunas maaf beli-beli. Memang inilah batas kemampuan tiang. Yang sering tiang nyampeang, lamun tiang nyampeang, lueq dengan pendak, karena tiang ndeq tao jadi pelawak. Ndeq tao jadi pelawak. Tiang hanya menyampaikan, iya, wah, lempek men. Yang pun ndeq cocok tiang nyampeang leq uraian maulid, pengajian sama niki. Enggak cocok, leq dengan biasa nisir-nisir kan jente. Ngaji subuh dua kancen lagu memang iya, oke. Untuk ike yang tunas maaf beli, mungkin araq saq merase pendak, araq yang merase pendak, ya tiang penyampaian tiang saling kelema aha. Mungkin araq wah kedengahan merase kesetuk jaga tersinggung jaga ketunas maaf beli, nggih. Tiang tunas saq tatap umat ini. Akhirul kalam, sekian pidato tiang. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai Nabi, salam bagimu.